jugement. Belle Philly, son désespère, vouloir, toujours vouloir, un gouffre insociable, n'as-tu donc pas assez englouti l'univers? Ne soupçonnes-tu pas à quel néant tu sers? N'entends-tu pas, sans trêve, en la nuit lamentable, les astres te chanter plus nombreux que le sable, la désillusion en sublime concert? Nous t'avons dépouillé pourtant, vieil artifice, nous, les martyrs maudits à l'oubli destiné. On nous veut jusqu'au bout pour que Dieu s'accomplisse, mais nous ne croyons plus au jour de la justice. Va, laisse-nous dormir, nous sommes résignés. Ah, tu chantes toujours nos cœurs obstinés. Tout espère ici-bas, le phthisique au teint jaune, que l'art a condamné, qui se traîne à pas lents par les sentiers déserts où le gazon frissonne. Tout son râle poussif confié au vent d'automne, qu'il veut aimer vivre et revoir le printemps. Par les soirs pluvieux, la pauvre fille mère, qui vient tenter la scène immense fossoyeur, devant ce noir mouvant où tremble un réverbère, se roidissant encore, retourne à sa misère, cramponné à l'espoir d'un avenir meilleur. Le gueux donné 100 fois, et dont l'heure est venue, entend les sons de cloches apportés par le vent, les cierges, l'or, l'encens et l'orgue triomphant. Il sait, il revoit tout, et sa tête chenue s'incline, se sentant fondre une larme inconnue. Il se repose en Dieu comme un petit enfant. C'est vrai, l'histoire même, après tant de calvaires, tant de siècles passés au désert, à gémir, tant de labeurs perdus sans même un souvenir, tant d'expiations et de nuits séculaires, trouve encore des rêveurs éblouis de chimères, pour lui montrer là-bas l'Éden de l'avenir. Douter, désespéré, mais depuis que les hommes, sur ce globe perdu, pullulent au soleil, du jour où quelqu'un a su ce qu'est le grand sommeil, et pesa dans sa main la cendre que nous sommes, l'homme désespérant des célestes royaumes cria que tout sombrait au néant sans réveil. Pourtant il va toujours, frêle audible des choses, fou d'angoisse devant l'inconnu de son sort, et s'il fixe toujours le sphinx aux lèvres closes, au lieu de lui crier qu'il ne sait rien des causes, et d'attendre à ses pieds le baiser de la mort, c'est qu'il croit à l'énigme et qu'il espère encore. Et Bouddha méditant sous le figuier mystique, Jésus criant vers Dieu son sublime abandon, Lucrèce désolé, Brutus calme et stoïque, Hegel, Léopardi, Marc Aurèle, Caton, tous les sages de l'Inde et tous ceux du portique, crurent-ils en mourant que tout était dit? Non. Aujourd'hui, qu'affolé d'universelle enquête, l'homme, sans voir la croix qui lui tend ses deux bras, fixe ses yeux muets, leur dit « Vous n'êtes pas », et se brisant le cœur, et du ciel sa conquête, balayant cet Olympe œuvre et clouant sa tête contre le soleil pris dans l'arc de son compas. Aujourd'hui que d'un monde on souffle trop le doute, tout espoir de justice et d'amour est banni, que l'être se voit seul, et qu'au lieu de la voûte, d'où Dieu veillait sur lui, Père auguste et béni, il n'aperçoit partout, sans écho et sans route, que les steppes d'azur d'un silence infini. Aujourd'hui que le dogme absolu, fataliste, sur ce globe trop vieux marche à pas de géant, qu'on songe à tous ceux-là que le gouffre béant fascine, dont les cœurs n'ont plus rien qui résiste, et qui, berçant leur rage aux sanglots du psalmiste, vont à travers la vie altérée de néant. Et dans 1000 ans d'ici, quel en sera le nombre? L'homme alors jusqu'au fond du tout aura creusé, désertant les cités, sans désir, muet, sombre, les mains sur les genoux. Il contemplera l'ombre, manger très lentement le soleil épuisé. Eh bien, plus tard encore, au jour suprême, quand ce même soleil autrefois jeune et beau, trouvant l'épaisse nuit d'un œil sanglant et blême, en fumant vers les cieux conduira son troupeau, alors que grelottant, formidable la terre,
au lieu des tapis d'or que lui faisaient les blés, ne montrant tour à tour que steppe désolée, que vaste plaine blanche et qu'océan polaire, sentira tout à coup dans la nuit solitaire les suprêmes frissons secouer ses reins gelés. Ô toi, qui que tu sois, frère, unique science, squelette au cerveau fou qu'aura choisi le sort pour être le dernier, seul, dans le grand silence, pour voir que c'était vrai, qu'il n'est plus d'espérance, que nul n'apparaissant, tout continuant encore, la terre, sans témoin, va sombrer dans la mort. Certes, tu n'auras plus mes antiques chimères. Dans les yeux de Maya, tu n'auras que trop lu, et résigné d'avance à ces lois nécessaires, tu noteras en paix l'âme ivre d'absolu, le refroidissement de ce bloc vermoulu. Mais au dernier moment, avant que tout expire, te rappelant l'amour, la justice et le beau, la vieille humanité, ses labeurs, son martyr, Kakia, Jésus, Rembrandt, Beethoven et Shakespeare, et te disant tout bas que ce dernier sanglot, dans cette heure, avec toi, va mourir sans écho, le cœur crevé soudain des douleurs de l'histoire, devant la nuit de tout, seul, sublime, interdit, oubliant la raison, non, tu ne pourras croire que tout s'en aille ainsi, sans témoin, sans mémoire, et qu'il n'y a personne, et que tout sera dit. Non, et tu t'attendras à voir dans une aurore des signes flamboyants apparaître soudain. Tu mourras, mais l'espoir, le vieil instant, jusqu'au suprême instant aura fait battre encore ton cœur, le dernier cœur de ce globe divin. Ah, moi-même, devant la mort de la pensée, avec la chair sans nom au hasard dispersée, devant l'humanité hurlant vers le ciel noir, et donnant tout son sang pour ce vain mot d'avoir, et menant à la nuit sa fatale odyssée, que deux fois j'ai pensé, désespoir, désespoir. Je mentais à mon cœur, orgueilleux ver de terre, qui, n'ayant que mon jour, jugeait l'éternité. Non, non, je ne sais rien. Je me trouve jeté ici-bas, je ne vois qu'ignorance et misère. Et ne veux rien savoir, rien, sinon que j'espère, et me repose en Dieu, loi, justice et bonté. Et d'ailleurs, si j'étais sous des flots d'évidence, convaincu sans retour et sans nulle espérance, que j'ai l'inexorable et morne vérité, que tout n'a pas de but, vaste inutilité, qu'à ou à jamais sourd, sans raison d'existence, si je n'espérais plus, je me ferais sauter. Mais non. Puis, c'est en vain que nous sondons ces choses, sous la loi de l'espoir, aux incessants retours. Depuis l'éternité, les cieux suivent leur cours. Implorons le néant, voudrons-nous dans les roses. La loi plane, la vie espérera toujours. Pourtant, angoisse et fureur impuissante, si c'était vrai, si tout ce que l'espoir enfante n'a pas de destinée. Oh, quelle invention, que cet enfer sans but si fou dans l'attente, entretenant toujours pour une illusion. Car rien n'arrachera tes racines profondes, vieil arbre du désir aux vivaces rameaux, germiné que du mal, bégaiement des berceaux, et râle inassouvi des sphères moribondes. Sans toi pourtant, les cieux, au lieu de monde, depuis l'éternité rouleraient des tombeaux. Es-tu l'écho lointain, la voix forte et confuse des justices siégeant au-delà du trépas? Ah, plutôt, tout le dit, tu dois être la ruse par qui l'inconscient jamais nous abuse et nous fait malgré nous travailler ici-bas, à l'œuvre de mystères où nous ne saurons pas. Mais nous ne savons rien. Notre globe sublime, sur la foi de l'espoir entassant dans l'abîme des siècles de labeur pour ces dieux incertains, à son tour entrera dans la cendre anonyme, sans emporter le mot de ses âpres destins,
oublié par les cieux éternels et sereins. Pour ton fils, ô nature, ô marâtre qu'on aime, va, prends-nous sans remords. Mais pourquoi t'a-t-il plu que nous doutions aussi de ce leurre suprême? Ah, dupe jusqu'au bout, c'était le bonheur même. Tu pouvais nous duper d'un espoir absolu. Au mystère, pourquoi ne l'as-tu pas voulu? Ah, s'il est quelque part dans les déserts du vide, un témoin qui, muet, à nos douleurs préside, que fait-il? M'entend-il? Que pense-t-il de moi? Et si tout est bien seul, et sans but, sans la loi, pourquoi cet univers éternel est stupide, et non l'universel néant? Pourquoi? Pourquoi?